Tuni Sunday, tarik 9, sun pung 1 le akeh val hun ahin video khat ana sem u hitin. Tunia ngaito khom in gel khom leu hen tia deium kasah mama chu hiche hi ahi. Thuphon bung 22, chang 12 na. Veuvin, keima kahung vah ding ahi. Chule athilbol acholna dungjui cheh uva lethuhna kapeh ding tohman kakoma aume. Pathen in athu isim u ichan chen uva adin phatthei eiboh peh tahen. Amen. Pakai in hung vah ding kahitai, veuvin. Mi jouse acholna dungjui chen uva lethuhna kapeh ding ahi. Tohman kakoma aumtai, ati ahi. Tunia itobanga hinkho imat uvem? Itobanga Pakai a dinga ikimat uvem? Itobanga Pakai na itoh uvem? Itobanga Pakai lunglhaina dinga ikimanchah uvem? Ahilouleh itobang chonsetna, itobang thil phalou ibol uvem? Ichondan dungjui chen uva, inatoh dan dungjui chen uva, Pathen in eilethuh ding ahi. Chuni teng chule nading jou nadem Pakai masanga? Pakai anga chuni teng chule ilung alhai jou nadem, sopi u le naote, tuni hin kingaito u hite. Chuphat chu hung lhung dehdeh ahitai. Hun nunung ahitai, hun beikon, hun monga um ihitai ti Bible a konin akimun ahi. Hijeh chun Pakai in, veuvin, keima hung vah ding kahitai. Pakai hung vah ding ahitah le, itobanga hinkho imat diu ham? Itobanga ina kigin diu ham? Itobanga ina kigot diu ham? Joel lekhabu chun, Pakai lamto din kigo jousan um tauvin, ati ahi. Pakai lamto dinga kigosa iumna uvem? Tunin sopi u le naote, hichu poimo mama ahi, Christian te a dinga. Marka sutlang chu ivet le, kiging jingin umun, ahung nading phat chu koiman ahepoi. Vana vantil ten jong ahepoi, mihem chapan jong ahepoi. Pa bouin ahet ahi. Hijeh chun kiging jinga naum lou le jole, neimut pet hung lhung kha le, ahilouleh thil phalou ibol pet in Pakai chu hung tale, ipi ichan diu ham, ipi ito diu ham? Sopi, na mama ding ahi. Marka chun tekhin thu khat aseiyin, in neitupa chu gam gamlha tah a kholjin a che a, in a adalhah ho atoh dingu amopohnau ape chen in, kotkhah ngahpa jong chu kiging jinga um dingin thu ahil in, itia hung ding ham kihelou ahijeh in, toh ding tham ding apeh hon jong, apu hung ding hun kihelou ahijeh a chu, atoh loi loi uva, abol loi loi u angai in, kotkhah ngahpa jong chun apu hung ding hun helou ahijeh in, kiging jinga anga angai in, suna hung ding ham, Jana hung ding ham, nilhah a hung ding ham, akhona hung ding ham, ihelou ahi jeh in, kiging jinga um chu poimo mama ahi. Chutobang chun Pakai hung kitna ding nikho jong hi koima ahe kiumlou ahi. Hijeh a chu kiging jinga kigosa dima i um u hi poimo mama jing ahi. I thi ding hun ihet lou bang uva hi, Pakai hung kitna ding hun jong ihelou ahi jeh in, i thi ding hun jong kihelou. Tu jingkah a iga potdoh le athisa a in kilhung thei. Hitobang hinkho chu nei ihiuvin. Hijeh a chu i pot ding teng jongle insung mite toh lunglhai tah a i chena ding ho kiseipeh a, kihilto a, lunglhai tah a kilhahdoh ji ding poimo mama ahi. Khuti loule insung kinasan, ahiloule kinelsan, ahiloule kilungnopmosan kidalha leu hen, athisa a in hung kijong lut ham, in hung kipolut ham, itile i kinahna ho, i kinelna ho, i lunghanna ho chu kisih um mama jeng ding ahi. Hiche tobang chun sopi u le naote, Pakai hung kitna ding hun jong ihelou ahi. Thessalonica thot 1 bung 4 chang 13na lama, nikhat ni tengle Pakai chu vanlaijol a hung kumsuh intin, Pathen ogit toh, vantil chungnungpen ogit toh, Pathen sumkon git toh, amithengte puiya, mithengte kouva hung ding ahi. Chuni tengle amithengte ama hungna ding ngah lela kiging jinga um ho chu chunglanga puitou le lahtou in um intiuvin, atahsan lou ho, gingcha lou ho chu dalha a um ding ahi ti imun ahi. Hijeh chun tunin Pakai in, ngai un, veuvin, keima hung vah ding kahi, atin. Pakai chu hung jeng tale, ipi dinmun ahidem, i dinmun u? Ahiloule, kiging louva, kigo louva i um peh ahi kha dem? Ahiloule, imut peh ahi kha dem? Ahiloule, imacha ngaito louva i um peh ahi kha dem? Ahiloule, thil phalou i ngaito, thil phalou i bol peh ahi kha dem? Ti hi kingaito angai mama jengin ahi. Sopi u le nao, tuni hun ahin Pakai in, veuvin, keima kahung vah ding ahitai. Mi jouse achonna dungjui chen uva lethuhna kapeh ding kipaman kakoma um tai, ati bang hin, Pakai hung kit ding anai tah jeh in, kiging jing le kigosa dem le phasa dem a Pakai lamto dingin kimansan i um theina diuvin, tuhin apoimo mama chu i insung ahi. Insung u ahi, i lungthim tongkha pen jong na. Hijeh chun hahsa lheh jongle i insung u i vetthah u hitin, insung u huhhinga i um soh keina diuvin, insung mite jouse kingailu tah le kithumang tah le insung nomtah a i khosah theina diuvin, insung chen u i vettup u hitin, kisuhtup leu hen, akhatna dingin ti deium kasa mama jengin ahi. Kei kahin, nangho nahiuvin. Chuteng le anina dinga, ipi ham Pakai a dinga i toh thei, Pakai a dinga i bol thei ipi ham? Thusei thei hon jong kinoh tah in sei u hite. Mangthah ding tamtah i gam a um uve. Hiche ho koma Pathen thu, huhhingna thu sei u hitin, asa thei in sa u hitin, asem thei in sem u hitin, ape thei in pe hitin, atong thei in tong hitiuvin. Hiti chun kinoh tah a Pakai hungna ding nai ahi tah jeh in, Pakai hung vah ding ahitah jeh in, sopi u le naote, kino tah a, tongsot, tongnom itin, seinom itin, sanom jongleu hen itohsot man talou ding u ahi. Iseisot man talou ding u ahi. Hijeh chun phat inei sung u hin, atam thei pen in Pathen natong din tunin ikitem un ahi. Pakai in itoh man u eipe ding hitale, tua idinmun a, iumchan dungjuia, itoh dan dungjuia, tohman eipe ding hitale, ilung alhai nadem, ilha among nadem, sopi kingaito u hite. Na, chuchu hi poimo mama, tahsan chate chu nikhat ni tengle Pakai in hiche leiset chunga kona hi ihung puitou diu ahin. Tengle thupi tanna um intin, itoh dungjui, ihinkho mat dan dungjui uva ichung thu hung kitan ding ahi. Chuni tengle jahcha louva, lhamong tah le kipah tah a, sopha le ginum, kapa kipana a lut in, ati thei dingin, tunin Christian te, pengthah chate, Pathen chate, Pathen natongte ho jousen athah a igelkhoh chet uva, kipah tah a Pakai lamto a, ngahlel tah a Pakai hung kit ding hi kiging jinga i um thei cheh na dingun, Pathen in athutheng isim u ichan cheh ma din phatthei eiboh peh tahen. Amen.